Wel Ben, fuddugoliaeth i ddechrau'r ymgyrch, dy argraffiadau di o honna? Na, ni'n hapus iawn mewn ni'n gwybod bydd e'n mynd i bod yn gêm anodd, gêm dyn ble bydd nhw'n dod mewn i wneud pethau yn anodd i ni ac oedd rhaid i ni bod yn patient yn ystod y gêm, ond i fod yn honest ni'n hapus gyda canlyniad yn y diwedd. Amyneddgar, oedd un o'r negeseuon gan Craig Bellamy yn ystod yr wythnos. Be nath Kazakhstan wneud i'ch rwystro chi, achos oedd e'n teimlo, ti'n gallu teimlo fe yn y dorf weithio ar y degau hefyd? Mae'r ffordd ni'n mynd i wario nawr bydd ni'n cael lot o'r bêl, ond mae rhaid i ni bod yn amyneddgar i aros sef o'r bêl ac gobeithio bod nhw'n gwneud rhywbeth i nhw dod bant i gael siawns i wneud rhywbeth iddyn nhw, ond nhw wedi aros gyda dynion, nhw wedi gweithio'n galed, ond yn y diwedd o'r gêm chi'n gallu gweld pan ych chi'n redeg o gwmpas ar ôl y bêl am lot o'r gêm a fe'n anodd. Fi mae'n gwybod be wedodd Craig Bellamy hanner amser, achos y ffordd wnaethoch chi ymateb at y gôl Ben o fewn 2 funud, sa'n credu oedd neb yn mynd i stopo ti. Oedd e'n gôl pwysig ar ôl hanner amser. Yn credu yn y hanner camta ni wedi bod tipyn bach yn rhy keen i gael y bêl ymlaen, dylen ni wedi cadw'r bêl yn fwy ac yn yr ein hanner oedd hwnnw'n lot yn well. Ben, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.